Ухтаын водзӧ выльмӧдӧны Оплеснин уличысь сквер. Сэні сувтӧдӧны техногеннӧй неминучаяс бырӧдысьяслы памятник. Кыдзи важся тайӧ иныс, миян репортажын. Регыд нин татчӧ садитасны кыдзияс. Скверын дзоньталісны подаяслысь туй да памятниклысь подувсӧ. Сувтӧдасны бисюръя, лабич да урнаяс. Ухтаса войтырлы таысь нимкодь, но эмӧсь юалӧмъяс. Если как на аллее будет светло, будет диодный свет, почему нет? Красиво будет. Главное, чтобы люди не жаловались, что будет ярко опять. Порой приезжают люди к нам, говорят: «А где у вас ещё можно посидеть, отдохнуть?» Это будет замечательное место. И если он благоустроен будет, это только приятно будет людям, посещающим. Благоустройство, может, всё и хорошо, но то, что вот тополя эти убрали, конечно, это зря. Горзеленхоз овмӧсын зільысьяс, кодъяс ӧні лӧсьӧдӧны скверсӧ, та вылӧ вочавидзисны. Пуясыс вӧліны вывті нин пӧрысьӧсь, вермисны код вылӧкӧ усьны. Содтӧд кӧ, тулыснас на вӧсна ёна мучитчӧны аллергияӧн нёрпалысьяс. Эти деревья были переросшие. Пуясыс вӧліны зэв джуджыдӧсь, а пытшкӧсыс сысь нин. Та вӧсна шуим найӧс пӧрӧдны. Быд во татчӧ чукӧртчӧны Чернобыльса авария бырӧдысьяс, медым казьтыштны найӧс, коді сетіс та вӧсна ассьыс дзоньвидзалун да олӧм. Там были наши ребята. Сэні вӧліны тшӧтш и Комиысь ликвидаторъяс. Налӧн подвиг йылысь колӧ тӧдны том йӧзлы. Та йылысь оз позь вунӧдчыны. Сквер лӧсьӧдӧм серти став уджсӧ кӧсйӧны эштӧдны август помӧдз.